Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djadumingu sinku di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu sinku di aprel. E título ta Un imágen mas kla di Dios. Beibel ta duna e imágen di Dios mas berdadero, kla i konsistente. Beibel kompletu ta trata na kita e velo invisibel entre nos mundu visibel i e invisibel, mustra nos for di unda nos a bini i na unda nos ta bai. I finalmente, mustra nos ken ta na kontròl i kon e ta. Di Génesis te Revelashon, nos ta lesa tokante e úniko Dios berdadero ku ta hasi su mes konosí na nos pa medio di Beibel i pa medio di Kristu Hesus, Dios enkarná. Nos por lesa tokante Dios su omnipotensia den Jòb un, 12, su omnisensia, su naturalesa ku sa tur kos, Isaías 46, 9 i 10, su hustisia, Isaías 30, 18, su miserikòrdia, Deuteronomio 7, 9, su bondat amoroso i pasenshi ku nos, Romano 2, 4, su sabiduria, Promé Korintionan 27, Su grasia, 2 Korintionan 12, 9, Su pordon, Mateo 6, 14, Su boluntat pa nos bida, Jeremias 29, 11, Su poder pa vense morto, Juan 11, 25, Su reinado, Salmo 47, 8, Su naturalesa eterno, Deuteronomio 33, 27, I hopi otro karakterístika ku ta duna nos motibunan sufisiente pa stim'é i tin un relashon permanente kuné. Mas nos sa tokante Dios i kon e ta, nos lo stim'é i deseá un relashon estrecho i duradero kuné. Lucifer tabata e promé ku a duda den e karakter di Dios. Su dudamentu tokante ken Dios ta finalmente a hiba na e bataya di mas grandi den historia di nos universo. For di e tempu ei, Satanas su estudio konstante ta pa tene mente di hende okupá ku e kosnan ku lo stroba nan di optené konosementu di Dios. Ellen G. White ta skibi den Testimonial for the Church, volume 5, página 740, Satanas no ta preokupá ki tipo di imágen di Dios nos tin, pateismo, ateismo, deismo, etcétera, etcétera. Basta ku e no ta unu eksakto. Nos ta bai lesa Génesis 3, 1 te ku 5. Kiko tabata Lucifer su meta den su kòmbersashon ku Eva? Ki mentira el a bisa Eva tokante e karakter di Dios? Ta bisa, Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku señor Dios a traha, i el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios ta bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di fruta di e palu di e hòfi nos por kome, ma di fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Seguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Finalmente, Satanas su mensahe na Eva tabata esaki, Dios ta warda sekreto pa bo. Dios no ke loke ta mihó pa bo. Bo no por konfi'é. Ellen G. White a amplia riba esaki ora e ta bisa, For di komienso di e gran kontroversio tabata Satanas su propósito pa representá e karakter di Dios malu i pa lanta rebelion kontra su lei. Patriarchs and Prophets, página 338, Kon hende ta malinterpretá e karakter di Dios den su mundu? Mas importante, kon tin biaha abo por a mal representá su karakter na otronan? Si bo a hasi esaki, kiko bo por hasi pa kambia ku e yudansa di spiritu santu? Kon bo por mustra Dios su amor na esnan rònt di bo? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun djadumingu sinku di aprel, un imágen mas kla di Dios. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. M'a kaba ku e parti di mi, m'a kumpli. De verwagt abo tambe ta kumpli ku esun di bo awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mes un jeito di tur dia, keda di tune, so kada un ta un. E no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.